Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gua di Garasi Project. Kali ini gua bakal meliput proses pengecekan 32 diesel yang mau dibawa ke acara Bima Fest di Bali. Penasaran sama warnanya dan hasilnya? Yuk, tunggu yuk. Ya, balik lagi sama gua. Nah, kali ini gua mau review proses pengecetan BMW 320 diesel yang mau dibawa ke Bima Fest di Bali. Nah, kita sekarang ketemu dulu ya sama tukang catnya. Om. Halo, Bos. Wih. Gimana Om persiapannya Om buat ngecat BMW buat ke Bima Fest ini? Persiapan udah komplit semua. Udah komplit semua ya? Oke. Ini udah dasar ya Om ya? Iya, ini baru dasar dulu. Ini udah di dasar. Jadi kita tinggal naik cat aja nih. Nah, yuk kita ikutin ya proses pengecetan BMW 32 dieselnya ini yang buat dibawa ke Bima Fest. Yuk, kuy.